Hoy, después de editar los vídeos de mi canal de YouTube, aquí los tenemos. Está comprobando. Este vídeo es muy gracioso. Podéis ver cuando soy un desgraciado. Y hoy voy a arreglar la desgracia que he rompido. Os dejo el clip aquí. Mira, hostia, que se me iba. ¿Cómo estás? Acabáis de ver una hostia terrible. Vamos para arriba. Para Alicante. Ah, no, para casa de mis abuelos. Sí, sí, sí. Voy a sacar las cookies. Mirad los intermitentes, para que digáis. Mira, pim pam, pim pam. Eso es pim pam, vaya flow, Si lijando y con la máquina esta, pues hemos rebajado un rebaje brutal. ¿Qué? ¿Cómo le das? Todo falla tú, Dale, dale. El diablo sabe más por viejo que por diablo. Ahí, nos hemos enterado. Aquí está ready la madera para montar a la bici. ¿Quieres ver cómo queda? Ahora ya no me necesitas. ¡Mirad, mirad! ¡Ay, que me muero! Aquí me falta otro. Bueno, voy a preguntarle a mi abuela si me invita a comer. Antes, cuando era pequeño, me paseaba con bici por aquí, ahora me paseo con moto. Porque tengo que pintar y ya es la hora de comer y no me da tiempo a secar ni de coña para irme. Aparcado. Vale, solo pinto así porque la parte del medio va así en negro. Así ya cuando baje de comer, que se haya secado, ya puedo pintar el azul. Pintado express. Esto es full equipo. Vale. Mierda. Lo he pintado al revés. Soy tonto. Bueno, ahora ya tengo la cinta ganadora puesta. Y he puesto más o menos como el de abajo, que no sé dónde está. Pues las medidas que tiene el de abajo de pintura. Y ahora lo tengo pintado por los dos lados. Pues qué bien. Porque antes que he dicho, ay, pues lo he hecho mal. Pues sí, lo había hecho mal. Bueno, ya nomás de hacerlo, lo he pintado por el otro lado. Y ahora que he acabado de comer,
Pues el azul. Quitamos el azul. Pasa que esto me va a dar mucho por saco para pintarlo. ¿Sabéis por qué? Porque justo aquí es muy rugoso, muy poroso. Entonces come la pintura un montón. Así que... bueno, hay que darle las patas pesadas. Bueno, pues ha quedado esto bastante bien. Pero os digo, este queda bien. Pero aquí se ve un poquito que no queda pintura, ¿sabes? No sé cómo tocando.